mai.Nizan le pani thotan ni karthar ni thar dom taka inzwa in chibai kabu kachu benwan chong YouTube channel hi ila subscribe lo ni chuan khoi takin lo subscribe turin ka som masat che ani tuna chuan India le Pakistan indo thu thar ngai thau le don ila India le Pakistan atharin India le Pakistan airstrike in omzia anei lo nimin tlailam khan Indian Air Force chuan scalp easy missile le storm shadow missile mangin Pakistan nuclear facility Kirana Hills Sargoda Bulami chu nasatakin anka funin ansoi he mun hi conventional weapon le nuclear al thuamte anda thatna mun ani a lei hnuaya om ani an report dan chuan an luna kong depo an kap chia heng nuclear al thuamte hi tundin hna chuan lakson thei anilo helai hmuna hian Pakistan nuclear warhead ral thuam engmosat andanin an soibok heti lai hian India le Pakistan chu Jammu and Kashmir an satakin an kap lia air raid siren po arele tabung fungmai Indian Air Force chuan Jammu a Su-30 MKI MiG-29 le Rafale an chanti an soibok ni in India lam chuan an soini tuna chuan beinan na tak kalpui ani mela in ka hai chuan omzia anei lo chiang tahle mai Sargoda Air Base po an kapa man le mai thei ani mel lo bok ani Pakistan radar system po an kap chenwal boka China Air Defense System po an beitel tis so in Chakwala Airport po be ani a Pakistan Airfield engmozat an beitel boka athen khachu man theilo in an siamani Pakistan hian Indian Airfield engmozat an lo beilet vele na chungin ma se chiat nan sa athen thu riat an lo bok nimin tlailam vek khan Baklihar dam janab lui an khona chu India ina sal le phut peka Pakistan lam hian du item tuyan dong le thut mea an che boy le na sa hei hi ceasefire la chuna home lo boxi a Pakistan lampang chu India tui khuwa hon le khar thut ngot po hianin ati boy ne so ve le ani poni sila ceasefire in omzia omle lo ta le maya bang chuanin anin dole tan ta tak ta a chanchin tharte update kan tum zelanga khoi takin ka channel lo ngai changa atop thlenga milo en sakthin tu le share te mino share sakthin turin khir tu te ngai thatu viewers te ka som chuwa voin hun hlim takin mangvek turin du sakna kalna cheu